Qu'apèri tots los occitans e las occitanas, pensi qu'ei lo moment de s'amassar. La purmèra edicion de las Carrèras Occitanas que's va desbalar lo 25 e 26 d'octobre a Vilafranca de Roergue. Dens la represa d'Anem Òc, volem har víver la cultura e la lenga nosta. Au programa, i aurà talhèrs de lenga e de cant, passejada deus Crocants, torn de vila e visita comentada. E après, i aurà ua grana manifestacion. Volem de musicaires, de dançaires, de cantaires e de drapèus de pertot. Lo ser, i aurà tres concèrts dab La Talvera, Cocanha e CXK. Lo dimenge, qu'avem previst de discutidas e escambis animats sus lo colonialisme interior e sus la plaça de l'occitan dens las coralas. Volem tornar s'amassar, hestejar amassa, se descubrir entre occitans de pertot, e si volètz mei d'infòs o nos ajudar, podètz anar sus lo compte Insta o Facebook Carrèras Occitanas. Occitans, occitanas, d'en pertot. De Bordèu a Niça. I a un rendètz-ve. A Vilafranca de Roergue. Lo 25 e 26 d'octobre per dire encara un còp, anem òc, volem d'occitan de pertot, dins l'espaci public, per tot lo monde. Anem òc, per la lenga occitana!